Black BS. Sudah aja, kena kau mungkin. Terima kasih. Anjay, sepil. Ganti di sepil ni. Alhamdulillah. Berenam tu, parak kebun Mak Dogan. Berenam. Tempat main kami lagi kecik itu. Mandi. Mang Parman dari darat nak ngubar. Berakkan baju lah, berakkan kalu. Aku malas kan. Kamu dulu kan tu. Kamu dulu kan ini. Pas aku kami bawa itu. Baru pakai bulu, batang anu. Batang perahu. Jangan lupa tetap bayar ya, Mas, ya. Dua-dua aja mau iPhone dia. Itu Samsung. Samsung itu, ah. Nak live malam deh. Siang tak leo live masuk. Hah? Tahu berapa? Yang apa? Jam mana nu? Kemungkinan jam 11. Iya, bro. Aku baik tadi juga, apalagi puasa nih ya. Puasa nih, 4 jam dari tinggalkan ya. Kali minyak yang bersih. Waduh, kamu ingat. 17 nih. Perangkat terlalu panas, gunakan pengaturan pelindungan panas. Lancaran. Jangan coba tuh es. 16. itu ya? Nunggu kami pulang. Ada lagi. Barang nunggu HP enggak? Tuh, nunggu. Aku barang lama nanti ikut arah trip apa lagi? Iya. Lemak jeruk nipis kali ya? Iya. 10, 20, 30.000. Baik, mana? 30.000. Masih nyusah 100 ribu. Duit 7 juta kali ya? Hah. Malah dulu. Lagi nak mau lagi apa enggak? Tangan kan. Tangan nyala redam kan. Woi, ketik. Jelek. Aku ni keempat ini, Pak. Terus? Kamu getah rasaku. Bakar mah akal ni. Kali buangan. Tahu nyepunyo, eh? Berani orang oli di plastik. Iya. Tarik lah kau. Putus kesiangan ni kau. Baru itu, ni banyak. Biasa kau nak. Kamu bae, kamu dua beradik. Aku masih kan kau pandai no. Aku masih kan kau pandai no. lagi tuh aku. Lebih yang pakai freeze ini dia. Nah, freeze. Aku ada ujungnya M, Les. Coba lo, lebih, lebih, lebih. Tak masuk. Tak masuk. Dilemahkan ni, ada. Turun ke 200 dah, 200, 300. Gila, putar-putar ni. Turun dulu, 100. Berapa ni? 40, paling tak, 20. Yang kita ada nonton cak tadi ya. Gua nonton. Oh, budak dua. Kalau saya ya, yang dia itu. Minimal beli rokok bae. Minimal beli rokok bae. Dong, sampun lah, Pak, bungkus ya. Masuk apa bungkus? Iya. Kau mah dari sok ya, tulis tahun. Itu lah lama lah. Tertawa, tertawa kau ni. Siapa tahu? Cak rame tu. Rame kan? Kowe, kowe kan penonton. Buat gue. Aplikasi itu lah. Kamu ketawa. Ini terus ini, hujan tadi. Jalan itu siapa itu nih? Ini juga. Macet. Tentangan. Tentangan. Oh iya, tentangan. Hei. Kelap baru timbang kau ni. Itu yang harus menyetopkan, oi. Oh, kau jeda dulu, ya? Ini bawah. Ini kau, ini kau. Hah? Ini iPhone tak ada, ini foto. Kau dulu, kau. Oh. Oh, itu iPhone-nya. Berarti HP ku kurang update. Ini daerah Ogan Ilir, Bang. Jam 3 kali. Ini lagi bikin alat pertanian. Tak kelihatan dari mana? Nonton tadi. Tadi 7 menit. Selamat bergabung. Eh, kok nonton? Prayogi Yogi dan Muhammad Agil. Aku kurang kuat. Kami dah kami, kurang kuat apa ni? Dah 0,5. Aku kurang kuat, masak. Kepijar-pijar. Lelep. Santai HP. Terima kasih. Main, Jo. Ada budak monet belum lah cerita kan. Iya. Bukan, Pak, itu monet langsung gajian, gua nak cari dulu dolar. Oh, itu ada yang biasanya yang anu tuh. Baru 4 dolar no minggu. Diam-diam lem. Ngadon mak tak dingin. Biasa, guys. Ini lo penonton semua. Kita collab malam. Enak sih. Ini, ini. Besar kan? Tangan. Belum demam. Kau no lah cair, cair belum kon? Belum, belum. Malam belum pui kon ni. Malam belum pui kon ni. Belum, belum bayar utang tadi. Belum 50, eh? Belum diserang, tengok. Putih-putih tadi nih, 720. Ya, sabang tuh jauh itu kali ya. Kamu tahu HP ini. Kita lagi. Lagi malam lagi. Mang, like, Mang, like. Like, Mang, like. Like, like, like. No, mana? Like lah, Mang. Ada. Dia panjang. Jauh. Banyak di Gerindra. Kau di Gerindra. Malam. Di Buri. Menari dulu, oh, berapung hari nak hujan. Berapung menari dulu hari nak hujan, kita udah lah. Sudah. Ini tiga karung tadi. Enam kodi. Eh, enam kodi, tiga kodi. Kau datang.